Manja BOC along so arlo atum jangthu kethai dun asai klem dun tanglo. Manja Municipal Board arlo kedo BOC along karbi so arlo atum jangthu kethai asai ki klem kapang chingdun. Methang jongjong hemisi kachilana ji aphan pura. Lawyer Habjan Jamuna ingtia rong amikar Biswajit ingti Achor Sangpi Monjo inghi pilapen rongbong teranga rong amikar Chandra rongpi asupi Sami Rupali rongpi piatumsi pini arni Manja BOC along jangthu kethai dun asai ki klem ke pangching dun tanglo. Sangpi Monju inghi pipen nangi pachini dun atengki BOC long jangthu kethai dun asai ke long dun ke kopai ke mi pusi pherang ke long nang pachini dun. News Text Report Karbi Daily News. Salah bangsa putih langsung akidu kisung bandang lok langsung pining karong la pining kau apa kan thulung dulu. Ini ke oi bang ke agi है नमक को के ini bang ini ngarong lo sab so ke klem dum long lo mati lo ke reng dun ti abar sai du ko kai ini ngarong ke Nang itu arong la pen amen nanti tanya ma bhai ni pas. ini tum ram habjan Amen ke? jam 9 Nang itu amen na. ini bang ini Nang libang ke? tadi dong Depan dia. Kang te la back nang itu koson si ka chini si je soalo female manda apus do po la bangso nang itu ma khobor ke long. ada ka assistant ini bang ini masa ko alang phasu de te ni hai alang li bang ni hai ni phanang khabar du jala hai abani ni bang ke ni tu phanang khala nang tum asala kam klem du ni tum ma jala hai jo female du phanang poni pulote klem du ni jala hai ni tum bang ke hai alang di tum phan la an ni tum phan abar sai nang ti po churu hai Pini pe nang tu ni ini iklan dong ya 3 दिन वाला तब एक तारीख करनी से तुम नंगे ज्वाइन हो है असवार नहीं बांगे ज्वाइनिंग चलो असवार बांग मा Paso joining ho nang tu man diploma la pen pini certificate ason nang ke hang dom. तो सीता cuma mela Dia putak pa confirm ke nang tu. ini ke suri ko nang piji ku sipu है joining is sek ya lo ke jujun bang eta lo ten kita merang phara Nomor ke permanent ni ke lang. Training hisab se pipon bom nang te. lo yam jani bang ke mane training en bom po ya lo salary Ning the do bo mane permanent lo na post kilo ifan ke de. long mane do lo ning the do lo लोकांसी चाखा दल लो है जो लोग ते बोलो